Ya oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, siapa lagi kalau bukan Rasya Official, edisi di konten pada malam hari ini saya mau uji nyali tes biasa lur, uji nyali lur. Latihan kanca-kanca nih Joey. Ini sekitar jam setengah 11 ini. Saya sendirian, nggak ada temen nih. Saya sendirian, nggak ada temennya lur. Saya uji nyali ini sendiri, nggak ada temennya, minim pencahayaan. Nah, nih minim pencahayaan. Wih, apa itu cuk? Apa anjing? Pencahayaan cuma ini tok lur. Nah, ini ngetes temen ya, bener-bener ngetes saya. Ngetes ini pencahayaan. Ini jam 12 lur ya. Setengah 11 ini saya uji nyali. Dengar ada suara apa tuh cuk? Ada orang bayi nangis cuk. Ya, ada bayi nangis cuk. Di mana ini? Di mana cuk ya? Di mana ini ya? Ada bayi nangis. Ini saya di sawah-sawah. Ladang sawah-sawah yang katanya kalau malam itu katanya keluar semua nih. Ini jembrot apa enggak ya? Guys, jembrot cuk. Kita ke sana saja, kita ke sana ya lur, sana saja. Yuk kita jelajahi sini aja ya, sini aja apa ya, sini aja. Ini penjayaan. Ini konten perdana saya lur, konten perdana ya, perdana uji nyali di sawah-sawah sini ya, di sawah-sawah sini. Atau itu jangan-jangan konten perdana saya. Oke. Untuk kalian yang belum subscribe silahkan subscribe dulu ya. Untuk kalian yang ramai kayak gini saya buatkan video lagi kayak gini boleh ya. Pokoknya tembusin viewersnya, tembusin jam tayang saya ya, sampai yang nonton sampai tidak tembus 3000 sih, 3000 jam tayang ya. Oke. Cuk, ada apa itu cuk? Suara apa ini? Kik kayak gitu ya. Kik gitu ya bol. Aduh, jalan ini licin kan? Jalan licin pol ini, jalan ini cuk. Ya, apa-apa. Becek karena habis hujan ini saya swallow aja ya. Swallow aja. Ini saya sendirian. Udah jauh lur, sana sampai sana ya. Udah jauh ini. Wah. Yuk kita jalan-jalan malam-malam yang bayuh. Oke, apaan tuh malam-malam yang bayuh. Oke. Assalamualaikum mbah. Assalamualaikum wa'alaina wa'abadillahi sholihin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini attention ngadas rezeki mbah nggih, ngadas rezeki. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Ya Allah. Sik lur ya. Kayak ada orang nangis lur. Kayak ada orang nangis tuh. Bentar yuk. Kita jalan-jalan ya. Ini yang gak jembrut lur, jalan ini masih pedalan. Wah, kok gak ada orang ini ya? Kemana aja ini orang-orang ini ya? Pada kemana ini? Biasanya banyak orang lewat sini ya. Wes cuk, gemeteran cuk, gemeter cuk ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Apa tuh? Apaan tuh anjing? Minim pencahayaan ini. Minim pencahayaan. Wah, di tengah-tengah sawah kayak gini sepi ini pol cok ya, sepi pol ini. Terus balik aja lah, saya nggak mau ke sana lur, serem soalnya di sana. Serem bah. Kayak ada yang ngikutin di belakang cok. Kayak ada yang ngikutin feeling refleks itu aja. Feeling refleks yang bagus aja, kok usah yang aneh-aneh lur.
Jalannya becek ya, jalannya becek ini. Saya mau ke sana loh. Ini pencahayaan nih. Apaan tadi barusan ada yang keplok-keplok guys yo. Saya kalau ke sana itu soal sendirian lur. Uji saya ini sendirian dan perdana sekali buat saya ini ya. Untuk kalian silahkan subscribe lah, tonton video ini dari akhir yo. Maaf kalau pencahayaannya yo kurang, soalnya ini malam banget cok. Saya punya senter ini yo. Mbah, assalamualaikum mbah. Sensun matos rezeki mbah. Kita ke sana ya bro. Kita ke sana, kita jalan-jalan aja ini. Udah jauh ya. Wah, ini ada kates ini. Mayan ini. Kates tapi belum ada yang itu guys ya. Nggak ada ikan ini. Ini barongan lur. Ini barongan itu. Barongan guys. Kalau ada rezeki nanti tak belikan senter yo. Kalau ini rame. Semoga sejarah rame lur. Silahkan kalian subscribe yo video ini yo. Subscribe dan tonton sampai habis, tembusin viewersnya, tembusin jam tayangnya lur. Makanya langsung tak buatin barongan itu lur. Tembusin jam tayang langsung tak buatin yo. Sik. Tak cut dulu ini, saya mau pipis. Oke, saya sudah pipis. Ini ada belumbang yuk. Ada belumbang ini. Ada belumbang ini. Ada belumbang ini ya, belumbang. Kita ke sana. Kita ke sana aja. Kita ke sana aja. Kita masuk ke sana aja. Kita ke sana saja, kita ke sana. Ih, ngeri pol ini. Malam ini ngeri pol yo. Kita jalan-jalan yo. Jalan-jalan malam ini perdana ini. Maaf itu ada orang ngaji ya lur ya di masjid Tadarus ya ada kok Tadarus sih. Ada yang itu loh lur, ngaji di orang meninggal malamnya ngaji itu loh ya. Ini perdana sekali nih untuk kalian yang belum subscribe. Saya ini lagi subscribe channel saya, jangan tembusin jam tayangnya bolo. Nanti tak giveaway apa itu apa ini cuk, ada anak bayi nangis cuk. Ada anak bayi. Mana ini suaranya? Di mana ini? Di mana ini lur? Suaranya lur. Di mana yo? Sana apa yo? Sana tadi lur, serem. Saya sebelum kuduk saya merinding ya. Apalagi di sini yo. Oke. Terus cek lur. Oke, itu saja yo. Next konten part 2 kita ngonten kayak gini lagi. Pokoknya simak terus video, pantangin terus channel saya yo. Pantengin terus channel saya dan jangan lupa di like, comment, and subscribe boleh ya. Oke, jangan lupa dadah, bye bye guys.